Kokborok media rokno advertisement ma rwnai. TTAADC ICT bedek Kokborok media house rokno advertisement ma rwnai. Hingke choba cholinai. TTAADC ICT department Kokborok media house rokno advertisement ma rwnai. Phano temporary policy swnamwi joto YouTuber rokno, o YouTuber bo bini sakni bagwi ya ble, bo dophani bagwi samung khlaio. Bwswk man ba ADC hapang bo riya, state government bo riya, khe bwswk man YouTube o 1 mas, 2 mas pore 7000, 8000 man nao bai keboni pocket o cholina, nukhung o cholina, choliya. Dophani bagwi khlai tongo. Phiya ba siniya norokno, chwngno siniya. Phiya ba siniya hwnkhe chwngbo kebono sini glak. Chini choba choli thangnai, obo simiya, chwng tiyar tongo, manya sak chwng. Oboni se tei kuthung se kuthuk, chwng choba choli thangnai, chwng wansuknai. Tabukbo, tabukbo ADC hapangni bwkhak tei kunu response kwrwi hwnkha khe, chwng oboni se teibo kuthuk, oboni se teibo kuthuk chwng choba bo thangnai. Aswkno hambai. Belai khe hambai chini Khumulwng Press Club ni borom.